Nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov. Tam sim no ces kuv rov qab, tam sim no kuv twb rov qab mus qhuas na. Kuv thiab tam sim no kuv rov qab tau ua tshuaj thiab, ua tshuaj pob zeb. Đi khám rồi. Đi khám rồi, đi kia nó không khám rồi. Đi khám đi Em ở chỗ nào ấy? Có bên bạn. Bạn của chị kìa. À, không phải là bên ta. Em bị do đại tràng, trước cho ông Nhật có hỏi cô nhỏ có. À, cái đấy nhỉ? Cái con nhỏ ngoài kia đấy chứ. Bị đau đại tràng. Là đây là vợ. Không, đây là em vợ. À, đây là em vợ. Dạ. Và nó bị co hết chân tay này, cứng. Đứa này chứ? Ừ, đứa này này. Đi sau. Con không đi nhá. Ở đây hay là Này một liều bao nhiêu tiền? Đại tràng như thế à? Ba đại tràng thế. Nó nhiều thì chỉ to thì Một liều uống. Đau đấy, một liều như thế thì nếu mình uống, thứ hai ấy thì mình phải dày, đại tràng chứ phải không? Ừ, đại tràng cả dạ dày đau hết. Ừ, đúng rồi. Giờ uống cái đại tràng tâm bình lại bị đau cả dạ dày nữa. Thì nếu mình kiêng được thứ hai ấy, thì mình có hết một liệu trình thì nó khỏe. Nếu lâu năm quá mình uống nhiều, mình dùng nhiều thuốc quá rồi thì phải thời gian phải rất lâu ngày thì phải liệu trình. Chắc dùng nhiều thuốc này chứ. Ôi, dùng nhiều thuốc lắm. Dùng nhiều quá thì phải nhiều đấy. Ừ. Vì mình dùng thuốc nọ thuốc kia hết rồi. Đúng rồi. Ừ. Uống thuốc kia không đỡ thì uống thuốc khác nữa. Đúng rồi. Nhiều lắm. Ừ. Có cái thuốc nào nè? Có tờ đây. Như thế là rất nhiều. Em bị đau cả. Từ mấy năm rồi? Em bị 5, 6 năm đấy. Thì phải cố gắng chữa nhé, không thế thì sau này phải xử khó đấy. Đau quá thì đừng xử thì khó xử lý. Em đi khám thì tỉnh nó bảo là có cả trí nội. Trí nội à? Thế thì đau rồi. Đau quá rồi. Bệnh trí ấy, tháng vừa rồi ấy, bệnh trí có người nó bảo số này chữa nó khỏe hẳn, bây giờ hết cả mà bệnh trí đấy. Nhưng mà mấy bệnh tật như thế là rất là dùng thời gian rất lâu đấy. Ở thời gian là rất lâu, không phải là ngắn, thời gian lâu dài. Ob tug no na, nkawd nyuam qhuav tuaj txog ntua thiab na. Ob tug no tus tom no tes mob hnyuv pob tw tsiv thiab txawm mob qab plab thiab mob ncau plab thiab tus tom no tes mob las pob txha qhov ntswg thiab txhais tes txhais taw na. Ces nej sawv daws los saib kuv uas Maiv Lig Muas cov qhua na, cov qhua los muab tshua ces peb nyob coob li no. Thì bây giờ thì em chỉ mua về chứ. Em cũng mua về uống ở nhà. Em này cũng mua về uống ở nhà chứ. Nej rau kuv saib na, nej rau kuv saib, kuv xuas rau saib. Xua tay xem, xua tay tí. Là hôm qua thì nó cả người hết à? Ừ, cứng hết thế này. Cứng như thế này. Cứng như thế này. Mồm như này cũng không mở được. Đấy, cái lá tươi thì vừa bóp. Như thế này nếu có thời gian thì xuống này ở đây vài hôm đi. Ừ. Vài hôm cho chị chữa thì nó phải đỡ hết đấy, đỡ hẳn đấy. Vâng. Nếu mua thuốc về uống ở nhà bệnh nặng như thế này thì rất khó, vì mình không biết chữa đấy. Như cái chị kia, chị kia là anh nó, ông chồng nó mua thuốc về uống ở nhà đấy. Thì em nó bảo, chị em bảo là về phải kiêng chỉ thức ăn. Cô tao cũng bảo này. Kiêng chỉ thức ăn này. Biết tôi là nhá. Neb tus nyab tuaj los? Tau zos Việt Nam. Phải kiêng chỉ thức ăn để mùa là thứ hai là phải kiêng từ đừng có tán nước lá. Nhưng mà chị bảo là nó không bảo thì chị cứ tán nước lá thường xuyên đâu. Ừ. Thì chị ra đây bây giờ là 2 ngày, 3 ngày là chị đã đỡ đỡ một tí rồi đấy. Ừ. Thì nếu bệnh nặng như thế này thì phải là dùng nhiều thuốc rồi chứ phải không? Quan trọng nhất là mình dùng nhiều thuốc quá thì phải ở đây trong mày vài hôm nữa cơ. Vài hôm thì chị phải lấy thuốc kia về chứa cho mình uống cái đấy, nó thải cái thuốc trước mình uống kia ra hết thì mình uống cái thuốc này mới phải hẳn đấy. Không thế thì mình uống thuốc nọ thuốc kia vào thì rất là khó. Nhưng mà chị không có, cái này cái thuốc của chị không có. Như thế này thì phải kiểu như mình phải có cái thuốc của mình đun nước xong thì mình cho vào ấm xong thì mình hấp đi mình uống ấy. Ừ. Phải làm như thế. Thì phải làm như thế nữa thì mới được ấy. Làm như thế thì người mình mới thở được, bây giờ nó không thở được phải không? Thở khó. Rất khó thở. Nặng mà. Nhìn bệnh này nó nặng rồi mà. Ừ. Cái gì? Là bệnh này nhìn nó nặng rồi mà. Thì cứ mua về uống ở nhà, nhưng mà trong thời gian nếu mình có thời gian thì mình sẽ Thời gian mai kia thì cho nó ở đây luôn. Ừ, có thời gian thì mai kia nó ở đây thì chị nhá, chị ở nhà chị thì cũng không làm được luôn thì chị ở nhà thường xuyên thôi. Tuaj los tsev. Los pem no. Li mus yog, muab los tsis mas sawv rau koj. Thì chị cũng ở nhà thường xuyên thôi, thì nếu ở đây nhá, ở đây thì là ví dụ như hôm nay dùng mấy loại thuốc là chị cũng cho được hết. Nếu mà về nhà thì ví dụ như có thuốc nhưng mà nhà mình còn xa, xa xa đấy. Ở nhà mình xa thì nó mình không như mình nghĩ đâu. Ừ. Tsis ntsib dua na, sawv daws kuv coob ces kuv los tu mob no na, ntawm no na. Peb nyob los tseem tus ces kuv los tu mob. Ib me me haus sov sov na. Koj puas tau noj mov? Noj mov rau haus thiab ces koj tshuaj na. Nyob kawg mas. Neb tus niam hlob txawm pw tom no na. Ab, tsis sawv tau li, kuv yeej tsis pub sawv haus tshuaj yeej pw xwb. Sab pem no, sab pem no. Pw pem no sib haus tshuaj muab pob zeb thiab tes sib tso tso zis li, kuv yeej tsis kheev sawv li, yeej cia pw ntos ntawm ko xwb. No na, Maiv Xis mus tus me ntxhais ntawm no na. Ces kuv thaij no rau nej saib os, kuv rov qab mus muab tshuaj thiab tu mob lawm na.